Twr i ni de. Croeso nôl i PopT. Ni enjoyo sialens fach fan hyn ar PopT. So heddi i fi am bwyta bwydydd sydd dim ond yn dechrau gyda llythyren cyntaf y enw i, sef C. Oh guys, come on! Sa'n mynd i ddechrau'r fideo nes bod chi'n tanysgrifio, yn hoffi'r fideo yma ac yn gwasgu'r glwch bach notification. Reit, allai ddechrau nawr. Pryd cynta'r dydd yw brecwast. Pryd pwysica'r dydd yn ôl pob sôn. Fel arfer fi'n berson grab and go, chybod, banana, tost, ond dyw'r hyn ddim yn dechrau gyda llythyren C. So, dewch i'r gegin i weld beth sydd da fi. Croeso i cegin, Cadi. Reit, fi wedi cael look yn fy nghyperddau a fi wedi ffindo ideal. Sa'n berson cereal fel arfer, ond hei, fi enjoyo cornflakes. A beth i fi'n cael bob bore heb os na goni bai yw cwpaned o goffi. Wel, nes i dreiglo fyna, so coffi. A mae coffi'n dechrau dy cyfyd. Ideal. Reit, tra bod fy nghoffi yn oeri, mae fi gwestiwn i ofyn i chi. Ydych chi'n berson sy'n rhoi'r llaeth mewn gyntaf yn eich cereal chi, yn eich grawn bwyd chi, neu oeddech chi'n rhoi'r cereal mewn gyntaf wedyn llaeth? Yn bersonol, cereal gyntaf wedyn llaeth. Okay, taste test. Oh my gosh, chi actually ffylu fel curo bowl yn o cereal weitha. Mae, wna eich amser cynno. Helo, mae'n amser cynno, mae hi yn gwarter wedi 1. A fi rili eisiau bwyd nawr. So o'n i'n trio cael think beth oedd gyda fi oedd yn dechrau gyda C. A hefyd beth fi fel arfer yn cael i gyno. Chybo? A fi rili fancy rap. Nawr, fi'n gwybod i rap ddim yn dechrau gyda C. Ond gwrandwch. Beth yw sharp rap? Cilch. Cilch yn dechrau gyda C. Alright? So, fi'n mynd i gael rap gyda cywiar, cucumber, coleslaw a caws. Dyma ni popeth sydd yn mewn i rap. Bach o coleslaw. A dyma ni rap, cywiar, caws, cucumber a coleslaw. Falle fi wedi gorlenwi fe tyma bach, ond hei, edrych yn lyflu. Okay, amser i fi drial bach. Okay, mae chydig bach yn hwyrach nawr. Mae hi bron o fod yn 7 o'r gloch a fi yn stanfo. So erbyn i fi goginio'r pryd yma, mi fydd hi hyd yn oed hwyrach, okay? So, o'n i yn meddwl beth lle gael i swper sy'n dechrau gyda C. O'n i'n meddwl cawl, so mae'n edrych cawl. Curry. Fi am gael curry. Curry 2 mor galon. So, fi'n mynd i goginio hwnna a na i ddangos i chi siwt yn edrych fel ar y diwedd. Oh my gosh! Alla'n gweithio chi mor excited rydw i fita hwn. Chi'n barod? Curry! A mae'n ddilyn oer heddi fyd, so mae hwn yn mynd i fod yn drît. Alla'n aros i fita hwn. A dyna ni am fideo heddi, guys. Cofiwch fel fi'n gweud bob tro i danysgrifio i'r sianel, i hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r gloch bach notification. Fel gwch chi'n gwybod bob tro mae fideo newydd yn mynd lan da PopT. Ond tan fideo nesa, ta-ra!